baithuti ba se bana le bokgoni ba ho hlwaya dinoko. Jwale ho ba bohlokwa hore re ba rute hore senoko se seng le se seng se re se fumanang mantsweng a rona a Sesotho se botjwa ke modumo e itseng. Medumo ena Sesothong hangata e ba tumammoho le tumanotshi. Jwale bana ba rona ke ena mohlala wa senoko. Senoko sena sa rona ke na. Jwale tje ka mosuetsana mona o tshwanetse o rute moithuti hore a tsebe ho arola. Ho arola senoko ke karolo e bohlokwa eo baithuti ba tshwanetseng ho ithuta yona. Senokong sena sa rona sa pele se leng na se botjwa ke medumo e mmedi. Medumo ya rona ke ena. Moithuti tshwantse a tsebe ho arola senoko sena, a arole medumo ena e mmedi. A tsebe hore modumo wa pele ke modumo n, modumo wa bobedi e ba modumo a. Mantsweng a rona a Sesotho senoko se seng le se seng e ba tumammoho le tumanotshi. Hona ho bohlokwa hore moithuti a lemose baithuti ka seo hore ho be bonolo ha ba bopa dinoko tsa bona. Ebe re arotse senoko sa rona. Jwale ha se re se kopanya mona re qala ka medumo e arohane. Mohlala wa medumo ena ke sebedisa modumo m le modumo a. Moithuti tshwanetse a tsebe hore ha ke kopanya e leng karolo e nngwe e bohlokwa ya ho ithuta ho bala ke ho kopanya medumo hore e be senoko. Re bala jwale e se le senoko se le seng. Medumo ya rona ke m le a. Jwale senoko sa rona e ba ma. Ha o qeta moo baithuti ba ka o fa mehlala e meng moo re ka sebedisang tumammoho e nngwe ha ba ithuta yona. Jwale ke yona modumo wa rona medumo ya rona e mmedi n le modumo a. Ke batla ba batla modumo o mong o ba ka o sebedisang bakeng sa modumo a ho etsa senoko se seng. O ba hopotse hape hore senoko sa rona e kekebe ya ba ditumammoho tse pedi kapa ditumanotshi tse pedi. E tshwanetse be tumammoho le tumanotshi. Jwale re sebedisa modumo i, senoko sa rona e se ba modumo ni. Senoko sa rona ha ba se bala baithuti tla be se ba bala modumo o motjha. Ho bohlokwa hore baithuti ba utlwisise hore mantswe a botjwa ke dinoko. Hape senoko se seng le se seng se na le medumo e itseng. E re ke o bontshe mohlala wa sena. Ha re nka lentswe lena la rona ke lentswe le felletseng nama. Ha re ruta bana ho bala ntse re ba bontsha le mantswe a felletseng. Jwale lentswe lena la rona ke nama. Ke tla le jwetsa baithuti ke le bue le felletse nama hore le bona ba tle ba tsebe ho le bua hantle le felletse. Hape ho bohlokwa hore moithuti a utlwisise hore hara lentswe lena le felletseng re na le dinoko. Dinoko ke mokgwa o hape o re thusang le ho kapodisa lentswe ka teng. Senoko sa rona sa pele lentsweng lena ke na. Re itse hape o hopole hore senoko se seng le se seng se na le tumammoho le tumanotshi. Senoko sa rona sa pele lentsweng lena ke ma. Ha moithuti a se a tseba hore lentswe le leng le le leng Sesothong le na le dinoko le botjwa ke dinoko. Jwale o tshwantse o mo thuse o mo bontshe hore na re se re tlo arola dinoko tsena tsa rona tse re di hlaileng, re tlo di arola ka medumo. Medumo ena ya rona ke a qala ke arola senoko se seng le se seng ka medumo. Modumo wa rona wa pele senokong sena ke modumo n. Baithuti ba tla kapodisa modumo o lwena. Modumo n. Ebe wa latela o ya modumong wa bobedi. Modumo wa rona wa bobedi ke modumo a. Ebe ba kapodisa le wena modumo a. Modumo wa rona wa boraro o leng o se o le senokong sa rona sa bobedi ke modumo m. Baithuti ba kapodise le wena modumo o. Le wena tje ka moithuti
o kgahlise la ho qapodisa modumo o bo sebedise le mahlo a hao hore o ba kgahle modumo ebe he re etsa modumo wa ho qetela senokong sena o ileng modumo A hape baithuti ba tla qapodisa le wena modumo A hopola he hore ritse re qala ka lentswe la rona le felletseng ebe re le arola ka dinoko ke tsena dinoko tsa rona tse pedi ebe he moithuti o arola senoko se seng le se seng ka medumo ya tsona papadi e nngwe e ke e ratang haholo e thusang bana hore ba utlwisise bohlokwa ba dinoko Sesothong ke ena e ke iqapetseng yona ya watch mona he o tlo thusa baithuti hore ba tsebe ho bopa dinoko ba nne ba ikwetlisetse seo re bapala jwang papadi ena ha o le mosiwe he o tla kgetha baithuti ba babedi e mong e tla ba moetapele wa ditumammoho e mong e be moetapele wa ditumannotshi ba e bapala jwang bana papadi ena ba tla fana monyetla baithuti wa ho lahlela letaese ebe e mong le e mong o lahlela letaese ha lahlela letaese jwalo matheba a hlahang letaeseng la rona mona ho hlaha matheba a mahlano ho bolela hore moithuti wa pele o tla tsamaisa letsoho lena la watch ena hahlano a qale mona o tla thuswa ke moetapele wa sehlopheng sa bona hore a etse jwalo ebe he wa le tsamaisa ha re le tsamaise hahlano ebe he le fella mona modumong wa rona wa moithuti wa bobedi le yena a lahlele letaese ha le lahlela letaese la hae le yena wa bala hore matheba a makae mona ho hlaha a mabedi ebe he o tla tsamaisa letsoho lena la ditumannotshi habedi ha re le tsamaiseng re bone jale he baithuti bana ba tshwantse ba kopanye medumo ena ya bona ho bopa senoko ha re shebe modumo wa rona wa pele modumo wa rona wa pele ke tumammoho ena ebe moithuti wa bobedi modumo wa hae ke tumannotshi ena jale baithuti ba kopanya medumo ena e mmedi ho bopa senoko sa rona e ba eng modumo li hape ba o qapodisa hape modumo o li ho etsa bonnete ba hore ba o tseba jale he papadi ena e sebetse e bapalwa tjena baithuti ba hao ba tla fana menyetla ba ntse ba lahlela letaese ba tsamaisa letsoho la watch mona ditumammohong ebe hape e mong a lahlele letaese a le tsamaise hape jwalo ho fitlhela bana kaofela ba fumana monyetla wa ho bapala papadi ena